Colloquia familiaria, domestica confabulatio. Petrus. Heus, heus, puer, nemon huc prodit. Mida. Hic opinor effringet fores, familiarem oportet esse. O lepidum caput, quid adfers mihi, Petre? Petrus. Me ipsum. Medus. Nae, tu rem haud magni preti huc attulisti. Petrus. At qui magno constiti patri meo? Mida. Credo, pluribus quam revendi possis. Petrus. Sed Iodocus estne domi? Medus. Incertus sum, sed visam. Petrus. Ah, quin tu potius abi et roga ipsum an velit nunc esse domi. Mida. Abi tu potius, sisque tibi ipsi Mercurius. Petrus. Ah. Heus, Iodoce, nu es domi? Iodocus. Non sum. Petrus. Impudens, non ego audio te loquentem. Iodocus. Immo tu impudentior, nuper ancellae tuae credidi te non esse domi, et tu non credis mihi ipsi. Petrus. Ah, haec cum dicis, par pari relatum. Iodocus. Equidem ut non omnibus dormio, ita non omnibus sum domi. Tibi post hac semper ero. Petrus. Ah, sed tu mihi videre cochleae vitam agere. Iodocus. Qui sic? Petrus. Quia perpetuo domi lates, nec usquam prorepis, non secus atque claudus sutor iugiter domi desides. Tu tibi domi situm contrahis. Iodocus. Est quod agam domi, foris nihil est negotii, et si quid esset, tamen hoc caelum me dies aliquot a publico cohibuisset. Petrus. At nunc sudum stet in vita da deambulandum, vide ut blanditur. Iodocus. Ah, si pro deambulare libet, non recuso. Petrus. Plane videtur hoc utendum caelo. Iodocus. Asciscendus est unus aut alter congerro. Petrus. Fiet, modo dicas quos velis. Iodocus. Quid si Hugonem? Petrus. Ah, haud multum interest inter Hugonem et Nugonem. Iodocus. Age, placet. Petrus. Quid si Alardum? Iodocus. Homo minime mutus est, quod auribus diminutum est, lingua pensat. Petrus. Si videtur, nevium adiungemus. Iodocus. Ah, si quidem dabitur illius copia, nunquam erit fabularum inopia. Placent confabulones, superest ut locum dispicias amoenum. Petrus. Oh, ego vero tibi locum ostendam, ubi nec nemoris umbram, nec pratorum smaragdinum virorem, nec fontium vivas catebras desiderabis, dices dignam Musis sedem. Iodocus. Magnifice polliceris. Petrus. Ni mirum affixus es libris, ni mirum assides libris, immodico studio te maceras. Iodocus. Malim studio macrescere quam amore. Petrus. At non ideo vivimus ut studeamus, sed ideo studemus ut suaviter vivamus. Iodocus. Mihi vero vel immori chartis dulce est. Petrus. Equidem immorari probo, immori non probo. Et quid voluptati fuit haec deambulatio? Iodocus. Me quidem vehementer oblectavit.